konstrusaun ba ró Haksolok daudaun ne'e atinje ona pursentu 80, no iha tinan 2024, ró refere to'o ona mai Timor-Leste. Eis-Major Jenerál F-FDTL, Lere Anan Timur informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, tersa-feira ne'e. Haksolok duni. La'ós boatu sira ne'ebé ita rona katak ró ne'e la iha, ferrugem, ró ne'e atu di'ak ona. Di'ak ona. Ha'u bele dehan katak 2024, ró prontu ona. Prontu ona. I hanesan be do fábrika na'in dehan katak 80% ró ne'e di'ak ona. Di'ak ona. Ha'u ita hein. Para ita labele espekula katak ró ne'e motór la iha, ferrugem, buat sira-ne'e, entaun ami na'in-rua bá haree ho matan katak afinál ró ne'e di'ak ona. Ne'e maka Haksolok ba Timor, Haksolok mós ba ita-nia inan-aman Oekusi ne'e, Oekusi. Tanba ida-ne'e maka ami mai ne'e entrevista ida-ne'e para hasai mós dúvida kona-ba ida-ne'e. I Lere informa, ró Haksolok prontu ona, no agora konstrusaun atinje ona ba pursentu 80, ne'ebé sei fó Haksolok ba povu Oekusi oan, prinsipalmente povu Timor em jerál, tanba durante ne'e sira hein hela ró refere. Ró Haksolok ne'e, hanesan ohin ha'u dehan katak 80% ne'e di'ak ona. La'ós hanesan ita espekula Timor katak ne'e ferrugem ne'e. Agora, ró di'ak ne'e ita labele basa liman di'ak ona. Ita tenke kuida ró ida-ne'e. Ró ida-ne'e, ita até agora ita-nia tékniku la iha ne'ebá. Se aban-bainrua ró mai ne'e nusá? Ne'e agora problema governu nian mós. Se ne'e ró mai, depois tau iha ne'ebá, la kleur, la to'o ora, la to'o loron rua, xoke tan ba muru ruma, aat. Ne'e maka ami na'in-rua bá haree, ne'e ami la bosok ona. Mas governu tenke mós haruka delegasaun ida bá haree tan. Haree tan keta ami na'in-rua bá bosok fali mós. Mas ami katuas sore fuk molik ita bosok la di'ak. Agora, problema mak ida-ne'e. Primeiru, governu tenke haruka ekipa ida, ekipa tékniku, bá para ne'e haree, quer dizer, abitua ka ba ró ne'e. Labele hanesan, por ezemplu, edifísiu ne'ebé ke Xina halo, negósiu estranjeirus, prezidénsia, kuartél jenerál, buat ruma aat ne'e, ne'e só Xina mak bele halo. Ita labele halo tanba Xina de'it ne'e. Ne'e maka primeiru tenke haruka mós ita-nia ekipa bá ona. Bá ona i ha'u bele dehan katak 2024 ne'e, hakarak lakohi ró tenke mai. Porque ami haree ona matan. Mas kestaun ida maka kompañia ho governu. Governu, porque ró atu sai, atu mai ne'e primeiru tenke sai fali ba rai-maran atu pinta. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.